rydym yn mynd ar drip yn ein hoff long rocket, chwyddo drwy'r awyr. Dringo ar fwrdd, paratoch I archwilio. Mae cymaint i'w ganfod. Rydym ni'n bwrw cenhadaeth. Dechreuwch y dadansoddiad. 5, 4, 3, 2, 1. Mae pawb I roced yn ei adfer nawr. Rydym yn mynd ar drip yn ein hoff long roced. Chwyddo drwy'r awyr. Dringo ar fwrdd, paratoch I archwilio. Mae cymaint i'w ganfod. Dewch ymlaen, awn ni. Mae arnom angen I chi.